Nyané ngucap Inggih. Ri sasampuné sang sané maangguran sami pada jemekala, kala punika malih ja ngawiwitin reraman dané Ni Luh Sari mabaos utawi mangucap. Mingat ipun Ni Luh Sari. Yaning daging baos utawi pangucap reraman dané punika wantah ja nuturin ngwangsitin minakadi pianaknyané wantah dané Ni Luh Sari. Ya. Duh Sang Ayu. Nanak bapa. Wantah kadi asapuniki daging kabaos bapannyané. Nah, niki cening, sang jegég Ni Luh Sari ané kapitu isih sayangin bapa I Déwa. Bapa mangkin. Adané lamunan jani kedeh, bapa bakal nuturin anaké buka I Déwa, kéwala bagusang kébang I Déwa nampénin, napi luir daging patinget bapa cening. Luyan bapa manukuhin. Madasar geban patinget yadin pawarah bapané tenenan. Ento rumasak bapa mapenjuh ané marupa babekelan cening. Ya. Apang cening lana bangun. Jadelin buat pakenehang bapa. Madasar ban tutur tenenan apang sida ban I Déwa tau. Bangun lawan darmikan. Ané ja pinih utama pesan. Apang saja I Déwa bakal sida inget, éling tekén ané madan kapatutan cening. Kadarmikan dadi jatmi. Ané ja saratang bapa. Sing jadelin apang sumeken I Déwa sida ketau tekéning swadarma sesananing anak idup dadi manusa. Mawak wadu Apa buin tih I Déwa anggon bapa pianak tuah mapadéwékan luh. Yatna, yatna. Ngararaga. Apang saja buin I Déwa éling tekéning darmaning sang dados anak luh. Tuah ja waspadané, yatnané ngeman buat kabajangan I Déwané Luh Sari, Sari, Sari.